Malawi Today. Mawabwino kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Nkhani yomene yangotipeza kumene ndionera kuti Dr. Joyce Banda yemwe ndi mtsogoleri wakale wa dziko lino galimoto zawo zapandipiti zachita ngozi. Iwo ali mommo. Dr. Joyce Banda amachokera ku Nyambadwe ground dzulo kumene amapangisa msonkhano wawo wa kampeni, ndipo pobwerera kupita kuzomba ku nyumba yawo ku Mchiringano residence ali panjuli galimoto ina yosadziwika inaomba galimoto imodzi mwa magalimoto apandipiti amayi Joyce Banda. Iyi ndi galimoto ija imene amakweramo akakhala kuti akufuna kuyankhula ndi anthu pa misonkhano yongoyimayima ija ya mpatadenga. Ndipo zimenezi zachitika usiku wathawu. Muthenga umene taupeza pa tsamba la Facebook la Zodiac alemba nkhani kunena kuti galimoto lomwe eni yake sadadziwike linaomba galimoto lapa mdipiti wa galimoto za mtsogoleri wakale wa dziko lino Dr. Joyce Banda. Pamene ndi panjuli mboma la Chilazulu pomwe Banda amapita kuzomba kuchokera ku msonkhano omwe anachititsa ku Nyambadwe ku Blantyre. Malinga ndi yemwe amayankhulira mtsogoleri wakaleyo Arnold Nelemba, driver wa galimoto lapa mdipitiri komanso wachitetezo anavulala pang'ono, komanso galimoto linaonongeka kwambiri. Galimoto ndi lomwe mtsogoleri wakaleyo amakwera pomwe akufuna alankhule ndi anthu maka misonkhano yoyimayima. Padali pano amnelemba ati apolisi akufufuza kuti adziwe chomwe chinachititsa kuti galimoto lina likaombe galimoto lapa mdipiti wa mtsogoleri wakaleyo. Menemo ndi mmene tsamba la Facebook la Zodiac lalembera kusimikiza za nkhani kuti Dr. Joyce Banda achitadi ngozi, ndipo wachitetezo komanso driver amene amayendesa galimoto imene ndi amene avulala, koma angovulala pang'ono, koma galimoto imene ndithu yaonongeka kwambiri kuphwanyika zenizeni. Nde komanso Joyce Banda pa tsamba lawo la Facebook asimikiza za nkhani, ndipo aonesa galimoto limene laombali kuti ndi galimoto limene ndi la lole, ndipo galimoto lake ndi ili. Ndipo mayi Joyce Banda anayankhula motere. Uthenga umene aupereka mchingerezi adolemba kunena kuti yesterday August 16th this car just hit my convoy last evening on my way from Blantyre where I had a mass rally at Nyambadwe ground. I'm grateful to the police who rushed to help and record the incident. It will be my God against yours. Mark this day. Nditu galimoto imene inaomba galimoto la pandipiti wa mayi Joyce Banda ndimene, ndipo mayi Joyce Banda ayankhula motero mu chizungu kunena kuti dzulo pa 16 galimoto imene idaomba pamene amachokera ku Nyambadwe kumene unali msonkhano wa ndale. Ndipo number plate ya galimoto imene ndi imene mukuyionera pa chithunzipo kuti ndi BT 11655. Ndipo mukaonesesa mkati mwa galimoto imene mukuoneka mbendera ya chipani cha MCP. Kodi tinene kuti izi zinali zongochita kukonza kapena ndi ngozi ndithu? Koma chodabwisa nchonena kuti anthu amene aomba galimoto la pandipiti athawa, ndipo sakudziwika kumene apita, komanso akuti eni wake eni a galimoto imene sakudziwika kuti ndi ndani, pamene apolisi akufufuza kuti zakhala bwanji ndipo chachitisa ndi chiyani. Iyi ndi nkhani yopsa kwambiri, maka pa nkhani mu nthawi ino imene ndi ya kampeni, kuti ngati zidali zongochita kukonza ndi kuti zinthu zisizikuyenda bwino, koma ngati ndi ngozi tidikira apolisi kuti afufuze timve chenicheni kuti zidakhala bwanji. Ndithu imene ndi nkhani imene tinabwera nayo, imene yangotipeza kumene chifukwa yachitika usiku, ndipo zinthu zalembedwa mamawa uno. Joyce Banda asimikiza, komanso Zodiac asimikiza za nkhani. Nde makomenti anthu osiyanasiyana pa tsamba la mchezo la mayi Joyce Banda anayankhulaponso zinthu ziwiri zitatu makamaka pa ngozi imeneyi.
Izi ndi zina mwa zomwe anthu amenewa adayankhula. Ja nde tiyambe ndi kuwerenga ma comments a anthu akuti the flag looks exactly like Lower Shire government, I mean crocodile team. Amenewa comment yawo siti longosola kwambiri koma mmene alembera akuti is that what for hire meant? Ena afunsa lotero kuti kodi galimoto imene yaombayi akuti ailemba kuti for hire, kodi zimene kutanthauza the car with Chikangawa flag party, kodi Chikangawa nde chipani chani chimene ndi mmene anthu ena akupangira comment koma ena akulembapo ndithu kunena kuti so as it appears politicians are totally immune from road accident. Si choncho, when one happens involving politicians then it's no longer an issue. Amene wakutero kuti kodi anthu andale ndi kuti amakhala otetezeka ku ngozi, chifukwa wandale akakhala kuti wapanga ngozi sizimaoneka ngati kuti ndi kanthu kenikeni. Awa kwa mwachidule angofuna atanthauze ndi mmene nkhani ayilembera, kutanthauza zonena kuti ayilemba mosamveka bwinobwino, koma ndithu tikapita pa page la Mai Joyce Banda iwowa ngakhale alemba uthenga wochepa koma ndithu uthenga wamveka bwino, sinanga ayikapo zithunzi za galimoto imene yaomba ndithu galimoto lawo. Nde kupitirira ndi ma comments akunena kuti nanunso a ZBS nkhani yopsa ngati iyi kwa mtsogoleri wakale wopuma mpaka pano kulephera kupeza kuti galimotoli ndi la ndani, ndiye mufuna owerenga fiti ziti chani? Ndiye kuti Wabakili TV amanena zoona nkona APM akubisa. Okay, awa mwachidule angodandaula makamaka malingana ndi kalembedwe ka atolankhani a Zodiac, chifukwa sanalembe mwatsatanetsatane bwinobwino, angolemba ngati kuti mathamangira kwina kwake, koma iwo ngati sanapeze maumboni okwanira samayenera kulemba zambiri chifukwa nkhani ndiopsa. Nde tipite kuma comment ena akuti ndi imeneyotu makolo ankatiuza koma kusamva. Ndithu anthu ambiri akuyankhula zosiyanasiyana malingana ndi mmene iwo akuyionera nkhani, koma nkhani yayikulu ndi mmene ili mkama yokhuzana ndi Mai Joyce Banda. Koma mungatanena kale kuti amene angovulala pa ngozi imeneyi ndi wachitetezo komanso driver amene amayendetsa galimoto imeneyi, koma akakhala Mai Joyce Banda iwowa ali bwinobwino ndithu. Nde tingowafunira kuchira kwabwino anthu amenewa amene avulala pa ngozi imeneyi, koma nkhani yayikulu ndiyonena kuti kampeni yu ngati zili zokhuzana ndi kuvulazana kuli bwino kuzipewa zimenezi, chifukwa kumene tikupitako ndikovuta kwambiri. Nde ife timangofuna tikupasireni nkhani imeneyi, komanso kwa amene mungotipeza kumene kupanga subscribe, comment, like, share, osayiwalanso kupanga turn on notification bell kuti tikaponya ma videos abwino ngati amenewa zisamakuphonyeni. Kufikira nthawi ina tingoti mwakuma nonse zikomo.